lakini abamura ntegerere toliko ira isonya gitari toliko moirera kendari yanga ngwana kumugurira ngakiota gitago ceceni ande mwangirire mukamu murano ikaransete kabu oikaransete agare ugukaranga chichabati chiatioka tugutiri nonyene yemo toko ana no muchokora moirere isoga bwato burangeti burio bukoro bwe boarding aje gukurarire tube toko ana muchokora irere iso biara ebisiate bo mwana one murase ceneke na ya toko gutigaretererio goceceni gwa gocaja automatic ngogocoa goceceni gungori gocha bosa onye ni ndagera igekorosigwa tutapest bambia kera nabuka nategerera amang'ana abere korwa iretio arenga makongu sana mwise koyo moga abogoretie musacho yo musani kotegerera muri banereti akamonyoma gocha sobo ende kitini maetiko seno mwakeigo kiarenga liria lirichitigarete bibitini minetisi apari echikokoraki echikosomo einere point entangani nayo mwise koyo mabogoretio momura tari omusacha oye akamonyoma gochisobo nanyore point egontebi ng'a rineti igorero bantu nabo bako basacha rero ngonyomo bakare gochisobo abamura ekari chetari gusiseitu asogoteba ng'a rero abaiseke na batatwara mono ekebungo ngetebete ng'a ekera abamura batari sobo omoise koyo eraiti nero ya abaiseke abo onye bararoro koegwa omwando ongo oise na montondora obwata abaiseke boka utabwati abamura nabora abarigi baka namba 20 bakubure lakini gwaikire gotwara abaiseke nayo gwake esabu ororo moise kokoriero omwando abande ko barasoke ono gintu more kugenda ngoteba tobasa gototigere bine bitambe bitabwati ase bikoru ase bigokora gintu gige abigochia igaba gaka moikaranse tarero omwando ogo ngoyo chokori bakasa abaiseke onye bamuramba kore tiki tibaiyo point ya kabere na eto gotige bintu bya bature iti okona kwena no okona kwena na ng'ankyo na kwena na rende tako na kwena na unabona mugaka nara rindo chokombia kwa kata igwete point ngokwana sese ni abantu bao ekerokorete ki ore moyo tari rigwa tantaniro utabwati ekiogokora sese ni abantu bagavikero obongo butara kurekanigwa abo baise kogenda moyo onde moyo oyo gwachia ogakagana ero kiroche kagokobekera gurukosi obongo bakoreki gosareke sese ni abantu bao obongo kabore buya utarari gurukosi erie mbarire kurukurirongo utaratantana sese ni abantu bagekera obongo bakoreteki ekiagero utasese netibu ogonko mayanere mugako muya no yogo sesenia abantu bango baye baba abaiseke baba bamura bari bonsi piote betinga chago kwirare manye ine gesakukiao manye ine nyomba yao okotebi kuparanga ki noroche omwana oyo goetapara ongari charo tandorete sati oyu no yo magire tio mogambi. That is very wrong. Tiga abantu bago babe buya bakabari bakorieto bororo wachumereria kwara gosekano bakonye lirioga kwete na lirieta liago ligo kwano burunge. Get the point. Take a step forward. Bambia kerana boka na tegerera amangana abere korwa iretio arenga makongu sana mwise koyo moga abogoretie musacho oyo musani kotegera muri banereti akamonyoma gocha sobo ende kitini maetiko seno mwakeigo
kiarenga liria lirichitigarete bibitini minutes apari chikokoraki echikosom einere point entangani nayo mwisikoyo mabuguretio momura tario mosachoye akamonywa magochisobo nanyore point egontebi ng'a rinetigorero bantu nabo bako basacha rero nkonywa mubakare gochisobo abamura ekari chetari gusise itu ekina kinaigu mambi igense yasarekire nekende ngere naigu lakini kiarura bongo biarenge bikonegete bibere ebinte bibigotorokia una Timothea ya kabere isatego ng'a baminto asama tuko moerio na chibe chingaki chiaki chiobokong ebitage bibikoigwekana koroknga Satan's report amogambi kebungo ngerango soma egere ekina kelikia okiere mate tigangamente kebungo gochako somera abantu liri bachire togo chakera Numbers 27 timati go senanya ora tombo ntogo soma to sabe bono to some Nyasaye buoko bwa abutu atigaire aseke bure ya Samuel nyakundi obongo na bwaba batene inana bande baikaransete nabo baremereire bakomoerio bwo moyogoye twanjire toiguri ng'ana riao kiara twasabira ase Yesu amabori itu. Amen. Some of Numbers 27 yo chakere 1 ngogo somera oyo sasa tisoma somango acha some wango igego teba iga ngakiego teba sasa asenga kieyo ebwekaineye abaiseke ba sero fati abaiseke bo mosacho koroku serafati mosinto oeri Gilead Makili Manase agacha abaiganigo barwete ase chiamate chia Manase mosinto oyusubu ngakigwa somai na bras enjanchake marieta rabna makongwake ase ngakieyo abaiseke ba serofati mosinto oefeli Gileadi Makili Manase bagacha giabona masasia ya torera bagacha abanigo barwete ase chiamate chia Manase mosinto Yusufu bakorwe ase Manase mosintongo oyusubu Manase no yo Yusufu amarieta abo na Araya Mara na Nao na Ogira na Milaka kimoro chemo ta no monto moka isatarasareka engo ya masasia ya gotayo Simata masasi omubaro Numbers 27 asenga kieyo abaiseke ba Gileadi omukili omanase bagacha asenga kieyo abaiseke ba Gileadi omakiri omanase abanigo barweta ase chiamate chia Manase igo barweta ase chiamate chia Manase mosinto Yusufu na marieta abo na Araya na marieta ya abaiseke abu na Mara na Noa na Mogira na Mirika na Trisa barabo bagacha ase obosyo bwa Musa na obwa Eliasari omukwani naende bagacha asobosi bwa Eliasari omukwani na amasyo abatangani
na somoganda bonsi bagacha samasi yagatangani na somoganda bonsi bagatenena awase egesoero kiema yomosangerekano bagateba bagatenena se keita kyogosoera ema yomosangerekano nere kanisa bagateba tata niga akwireta ago ase eroro tata agakwirete eroro ereta arenga ase gatie kiombe keria giasangerekanete amo gikaba mamincha yomonene eretari kebago ky'abantu bari barenge mamincha ya Nyasaye asa abo barenga ase ensemo yakora asa abo barenge ensemo yakora korendere niga akweta ase eng'encho y'ebibe biaye omonyene ere gintu kiamoitete n'ebibe biaye omonyene ekera akwete tatigete abana bamura ekera agokwa nkimoigwete atatigete tabwate bana bamura tabatigete nase kerieta ria tata rigosirigwa nase kirenda okorora bagaka bande mwabangira mogosiri yango ria tata korwa ase amate yaye ekiagera tabwate abana bamura korwa ase amate yaye ekiagera ningimoigwete atabwati abana bamura nto omwanda ase gati y'abamura bamwaba tata ng'ata atwara omwanda ase gasi y'abamura bamwabo toe na intwe omwando ase gati y'abamura bamwaba tata abaiseke bono bakare gwaka eriogi ng'a na intwe to omwando ase gati y'abamura bamwabo ng'o bamwabo tata musa akaira amang'ana abo ase obosio bwa omonene karatiga ndageto ogende ng'ora igo egento ngeranagani montegerere gento ngeraonyo yonde batari kogamba mwabo ne point ene yabe motari gotiga eki Sammy moteberera ni kare igo yateba ng'a bachire gati yabagaka bake kanisa bagokiremo ng'aki igo mogosiria omwando tata oko batabwatiki abamura bagakwana kera bakorwa korwa ekiremo kiabo maeta abaiseke bagocha emotionally aro mbabwate nonye na ekebungo mbabwate nonye na okomanya korwa ase omonene tioneri felt like igo baroche ng'ang'a naseki erieta ria tata rigosira tokorete ki toro bagacha namomanyete kare baiseke mbare kobarwa koba abanyamwando abamura boka bare kobarwa koba gentoki abanyamwando bono bachira ase kiremu eke nonye musa tabwata ichibu ekiagera gento eke ngiana koba kigachi gikaba ekero kiaba musa akarora takoiraneri buna ebarimo tigagenda ase Nyasaye abori nengaki eri musa agare gokwana na Nyasaye obosio ase obosio masasi ati maete kianyari lakini mokona koremera litobutore igo bono gakora igo inki musa iraneretigwe togende musa akaira amang'ana abo ase obosio bwa omonene musa akaira amang'ana abo ase obosio bwa omonene na omonene akamotebia abaiseka baserofe hadi abaiseka abo bakerofe hadi nekene bakuburia egento bakuburi nonye mbabwati kebungo ng'akikere nekene omwando obo ase gati y'abamura bamwabo ise bao omwando obo ase gati y'abamura bamwabo ing'o ise tiga omwando oyo oise obe oyobo tiga omwando oise obe oyong'o oyobo naende otebia abaisiraeli ng'a omonto arakwe togenda gochinse ngochando egento egetang'ani nagani torabwatana eke egento eki nkare kianyoretu emiaka yaerire bono igana bekoba emiaka yaerire igana bekoba ng'a emiaka chiri busano gise egento eki kaba discovered 5,000 years yakorire ki yaerire korwa egetabu kia numbers baka bono barimo tamanyetie esabu eyi mochi mombori ng'aki ngokora namanya emiaka eyu chiri busano yaerire bono gesaba borire iswari erio igo egento eki Nyasaye okiorogeti ase ogoteba ng'a rero abaiseke na batatwara mono ekebungo ngetebete ng'a ekero abamura batari sobo omoiseke oyu eraiti nero ya abaiseke abo onye bararoro koegwa omwando ong'o oise na monto onde obwata abaiseke boka otabwati abamura
nabura abarigi baka namba 20 bakubure lakini gwaikire gutwara abaiseke nayo gwake sabu ororo moiseko kuriero omwando abande ko barasoke ono kintu more kugenda ngoteba tobasa gututigire bine bitambe bitabwati ase bikoru ase bigokora kintu gige abigojia igaba gaka moikaranse tarero omwando ogo ngoyo chokori bakasa abaiseke onye bamuramba kore tiki tibaiyo epointi ye chakaga bakoigwa baigure epointi esengencho naigumogo kwane enchera geta naburange kebunge kikembore igona matanga yitingijeti ige kebunge kesami keiwe abaise kemba bwate right yokori omwando ongo oise kobakoreteki kobare moyo kobaro lakini omwando oyu no bwate oda igune oda iwe kogenda chakera 8 oda iwe kogenda otebi abaisiraeli ng'a omonto karakwe monto oyu tachieti atware mwanaki omomura omwando bw'omonto oyo omwana oyo omoiseke ayoire karati gatakoenda bwango ntobwatisira basi atogokaba igo tobwate point tokonyonsi tani ering'ire ng'ora ng'aki yateba babu yonde bachakire gukurana bataraigwa point aria ngwasome kebungo na iguriri nande gwachakire gutubana kaga no toregeteri igwe kebungo kende guchikosoma onye tabwatiki bana bamura oiko moise ko ywaire gentoki lakini onye omomura karo abaise kemba abasako basoka koruchinsobo bachikwaterwo boremoka babwata ase basokete kubarimo obobosire. I'm very sorry mugambi nimbwate one experience abagambi basinyiru gukenacha na inche nageikera ase getebo nayaiga omongi natereta abaise ke bayo boremo akari no mumuranya ore toyo mo gusera nege ntata bwatete abaise ka banda aterete bare bakachi principle lakini gaba aterete gentoki oboremo akari no mumuroye nabwata kamurakamo usinege ntokangete umumura naboyo motori gotebo boremo nobonene koreng'ana nebuku no mwando ne karicha yeke gusi nero monyamwando naonye taiyo omoiseke naro gochorwa yomo utanyorete gusimbuoye aire gentuki mwando nansira majibu setinda iraneri togende soma omonto oyo anyataka bwate na no mwana omoiseke na baro moto omwomo pi omwando oye rori abamura bamwabo bakoreki bayoire igabamura bamwabo mwana rasi mogosoera ekerata bwate nonye nekeninga ningi lakini roche na bwate bakabana naende mochake gwate boremo bwaye bakinya saore igoro tagotumengo bamo baso igore baise kobaka igocha iga gakonyiriro mokubi nyongo bwete onyora gango bakwa kamwana gakogosire ekiagera gwachi gokora ebinto buna bitakore tiki bitaiyo soma onye gekonyarekana na bamura bamwabo mbaiyo omwando oye oewe bamura bamwabo ise bamura bango chiango chiro boremo obo onye nango na barabu mbaiyo omwando oyo oli barange iga bare gosaba nechumbi akoreki ayoire okuni gokora abo gochika kwoboronge asaba Israeli buna ncho monene nagochikire gongo tigareti kabo gochika abo bana biko genda igo bono togenda bakase church togenda numbers 36
asome kemo baka bibiri ora nyore kibunge kinakio kanare gosoma togenda ino akia goteba abateneneri b'enyomba b'ekiamate yemesa kukiagire adi mosinto makiri oyo omanase oyusubu bakagenda na barabu gokwana na Musa amo n'abarayi b'ekiamate ky'Abaisiraeli barabu bakabora ayo monene oito omonene nigago chigete ng'a bwatana n'ensi ase Abaisiraeli ebe omwando obo ase ogwakobomera naende omonene akagochika omwando oserofeadi ominto oegwa abaiseke baya nkoinyori bakare lakini baise konywa mwisiko ya Israeli lirorio omwando obo orusi gukorwa ase omwando oito elinda abantu abo bakoreki bayoire ase enchera eyo elinda abantu abo bayoire ase enchera eyo statement nyotabagete ase enchera eyo omwando oito gogokea bono abuno utasoma genda bakasigisi amangana aya naro nyasaye chikire igoro ya Abaiseke baserofeadi onye banjire konywomwa mubabeka tiga banywomwe lakini onye omwando oyo gochigotigara abakonywa museita muyamore igamo igwete mwando tokorusi guka ogenda boikoyo iyo gotigara gusi abakong'eiria amachiko lakini ebuku ngosoma 7 gwasoma soma 7 omwando bwegesa kwekemo kia Abaisiraeli tokonyara koirwa ase egesaku kende kero omonto ore bwa Abaisiraeli igakoba n'omwando ogentoki bwegesaku kiaye kianda ekarasoma kianda mwando tokonyara gwonchoru korwa egesaku ekemo oirukere kieke ekende kero omonto omwando gokoba ase egesaku kiang'u kiaya tigera igota ebinde gendo chiko nagosoma ninsome iga namba 1 moiseke gasokire terwa bore mosobo aina amagoso momuro yu achiera igagotwara obore mari andatwara abagusimba manyete buna bako bange kero kereigo nebibungo binde mbire narecha gosoma ebinde bigotoka asegete bigoteba ng'a mogaka bwa omochi oyu igakorete omochokoro oyomo oyu aiboreiru n'abana baye amokore koba omwana oye nabo igo yako bakorete ekera atagete koriera Yusufu omwando akaamana ase na Ifurayimu buna oyomo bwa bamura baye gentoki omwando igo omoibori onye n'abana bamura omwana oyomo yusa achorete nero okori omwando oye lakini morare n'omosacha oye bakwere gochiboruya bono igotinda akamba kina bakabona lakini biri bire bengi igo bigwatana no ikiagara na ebi abana mbiri boremo lakini mwando tori korwa ogenda ase egesaku kereki ekeng'ao inche ngaete kine ekio omogambi nako kori maili yako ochorigi kenda ong'e na inche nkanyiri kera abagambi bakobwaterana n'abarandi point yomo atio
eye gokonya bantu bonsi bagende igento gio kabandi meria tia na masasi nkari koria gotambe kama kondora masasi mwabe kajonjo yarangolinda atari make basta nyari bali na rure kinekio no joge kolera isi gasami na babako igobono banjete bibungu ajire kina gia kabere gekorokwa na kerokine kia mwabo Genesis 27 somango kuruke bunge kama igango kani asogotigera tani lingwan somera buya mabona kana ligwa konyiro mulisi sasa tibono manyeta maiso no nyenja angiri kansa sasa karati kake nyasaye tata tokonyera Daniel tata antana ase Kristo mabali amen sababa ekero Isaka konya abeiro mogotu na maisa abeire buna ya sasa ati abeiro rututu atari korora buya tutagete birore akarangerie Esau omomuro yo mutangi akamotebia omwana one era akamoitabera no endaye era akamoitabera ng'anonda akamotebia rora bono inche nagotire timanyetie engaki yogokwa kwane bono bogoria ebitwarero biao na biegochi ere ne chinsara n'obota bwao ogende borabu otware ching'iti ondetere chinyama ondoserie endagera engiya eyo nyanchete onyendetere indie erinde ngoseseni konde moyo ntarakwa otakora atigera igo namba gwani pagaka bali mwacho mokuta na rero nabang'ina bali moro ogoseseni gwo monto gagokora kare moyo yani gotinda asoma point bakabona iyo ogoseseni abantu bao ekero okorete ki ekero ore moyo tinda igugose mwaigure indi abantu bagoseseni gwa ekero omoibori okorete ki ore moyo ali ogoseseni abana bao ali ogoseseni abantu bao niche point ya kabere na eto gotige ebinto byaba too late okona kwenana ng'ankyo na kwenana rende tako na kwenana unabona mugaka nara rindo ocho kombia kwa keta igwete point ngokwana seseni abantu bao ekero okorete ki ore moyo tariri gwatantanira otabwatie kiogokora seseni abantu bagavikero obongo botarakorekanigwa abo baise kogenda moyo onde moino oyo gwachia ogakagana okeroche kagokobekera gurukochi obongo bakoreki bosareke seseni abantu bao obongo kabore buya otarari gurukochi erie mbaririe korokurirongo otaratantana seseni abantu bagekera obongo bakoreteki ekiagera otaseseni bwogo nkomayanere mugako muya noyo ogosesenia abantu bango baye baba baiseke baba bamura bali bonsi pyotebe ting'acha gokwirare manye igine kukiao manye igine nyumba yao okotebi kupara ng'aki noroche omwana oyo ogoetapara ongari icharo otandorete sati oyu noyo omagireti omogambi. That is very wrong. Tiga abantu bago babe buya bakabari bakorieto bororo gwachumereria kwarara gosekano bakonye lirioga kwete na rieta liago ligo kwano burunge yani gente kimogo ntebe na montebi amena gaki mwaka cha batanga bangata bakon enamba ya kabere ya manya goteba nga ekero omuntu gosesenigwa aiganta getaba murabante gera baria baibuli baro gosesenigwa nkoyo gokorokwa amaboko amasa ngaigoneria ki Samuel toko runkwero rore
Oseseni gunkoyo gokorwebwa amaboko amasa. Ng'akisa kagotebia omomuroye genda bogori chinsara chiao nego chiao genda twara onyore gento orete chinyama chingiya arabu ochirosi to the best of what I like ondetere ngore gento kiege goseseni sibota timaiti goseneke riero bwanjete gosengereki andaba murabache barotimbagiro omwando ngoretera onseseni yani omwana omuyaga akomanya ningisaganete amanye komoroseri kerokyo isamanye komoseseni abang'ina baramba manyete kiomo gakoyanchete buya karire kerokyo nabokorora ng'a nabo bwata lakini ntobwata omong'ina omochinga ogoteba ng'aki ekeroko meraigo ng'aigo manyete bikoruti gobochinga bakungurera motuguto obochinga tigamenterania point yeyere gatie goteba ng'aki tari mokungu ogosesenia nomosacha ogosesenia abana baye iga bakungu aye nona korusi chisigati kwarusie chinde gwachwata omomura aye nechinsosaleti tari aye okoragereria gose ogosechenia aye kana kwoga na esigati yago boronge ng'ango chiruchinde rusi aye esoti eye oyu tokwoboa ng'ango chiruchiare neri nyanderweri neri nyambucheri igaya bono botindi bori bwago bwata togosaba okubwango egesakunga eturungana lakini omogakere asesenia abantu bango baye lakini abamura ntegerere tori koira iso nyagitari tori komoirera kendari yanga ngwana komogorera ng'aki otagetago seseni ande mwangireire mukamo murano oikaransete kabu oikaransete agaragare ogokaranga chichabati chiatioka togotiri nonye neyemo tokoana no mochokora moirere isoga bwato borangeti borio bokoro bwe boarding aje gokorarere tube tokoana no mochokora irere iso biara ebisiatebo mwana one murase seneke na ya toko gotigaretererio gosesenigwa gosaje automatic ngogosoa goseseni gungori gochabosa onye nendagera igekorosigwa to the best naendere era tigantangaza iga nonya bagaka batusarekeire rero batari bake tomori nandageraye moirere ndageraye gago kuboringi gekogera kwandetere ndagera kogoteba tini konya tikenda motebirende tobwati abana nabo nakoretera roborombo okoria abana bago barabwo basese ninje toro chintwangaine mokungu gwakwana igo ande kwa abana bamoirera ande bamurageresi ekiara ekimoka ekobuna na mumanyete nere lakini abana mpaka kemanyete na basacha nabo nabuga ngotebiga toko gechiguno mokungu watika gosomia abana na bago na bago chakoretereti ekiara bona bono tiganda baburi onya baiseke basokire iga maana nde noge ngo moisekera isi ati kwancha iso mwao otatiga isama nyetorio moibore na beke jaji moiseke ndiri ara agenda se iso mwao ise na nyora gakare koguro chobo nera korangeria komochira risuko kete necisuti amatebi bo kaiga obeke chiangeji oiche ngo echiombe onyore gigi ukuchikonywera marugeke okwere matebi omwana ona mampingwe so kande simbati matebi oyonda mbeke kati muyamore twamobekire goti twatisane ko bigete ko difata mutwe twamokobuka katana kusiba kende into more bono moruchi bicheyu oye gukenda tebe nyaruka jano mwana one ba ayengo kuruka baba ochikare into more bono moruchi point itali mangana abana bao baseseni
ekimwaetanire na ng'ina takobwatereri gentoki abana omogaka nosireri gwesabu nonyora omokungu ondoko gokorogera kurukosi onya nkwana gochi kanisa kwanaiga monene tinkomanya ekinari omochi oyo tinkomanya ekinanywa omochi oyo lakini onye gekare gonkona ng'anka abana bane amaisa aya arua aronge timbanga ekekenda gankonete kero kitia kena kobwata lakini abana bane mparore igo monene mbakonye yani kona eto sabeti no ayeto chietio tukame kono inche ngobagerio gosaba motari kobwata nza egere gosono konya abana bao tokonya abomochie bachigokonya omogaka omwao omanye koresi orori erongi etandogete para ogoeta koruga abaka motema mwamu erongi yerete pi noino mwiseketa yogocho gosiberi noine weekendi oli omogaka oyo more komo ng'ana igwete bori tagotuguta abana bago omwando rosi abana bao ingo bago ongogocha korokwa mbuo mokungu omong'aini agokora ekirebe akorete nimate ng'a botamba mokorusirebe magoso lakini rero nkobabekera nda amagoso ase okorusirebe magoso riri omwana aba bakoiboru babere ende koroma rebeka saidi bari mwasomire ekebungo eki kere magega rebeka agarerete ase nyasaye ng'onye okoibora kore iga tiga nkwe naende nyasaye akamorokera akamotebi biaja tokumi ebisaku bibere bire enda yago naende ekero bare aba abanene ao bararwane sana lakini rende eki ngogotebi rero oyo ore omoke nero ore aba omonene na oyo omonene nakorera omoke igo ndiyago basesenetigu korunda ya ng'ina igo ning'ogotanga goseseni nobo omogaka otaonchore nyasaye isaka agachigotema gwonchora nyasaye akamotang'anera akaire ebinto ase bigochigochi nimanyete omorisia chochi gomanyete ng'a ng'omong'ina oyo gagosete yare koba naye ngikware gokora ebinto biachakire gochenchi buna nyasaye atebete mong'ina oyo akamanya kogenda akarosia eng'ondi agatebia omwana oye gento kia ogokumia onya iso gokogundwa ng'a naye akoragererie nasabire ng'okorageria oku koba okwane lakini ayosesenigu buna biare igo mokungu omong'aini nki agokora inche tiga tokorane n'omogaka lakini anseseneria abana ona gento eke mbaigweti kanga abakungu mbateba amina omokungu omong'aini iga akoire omogaka ng'ora amoseseneri gento ki abana omokungu omong'aini iga akorigia obong'aini omogaka tamoragereria abana korenda amoseseneri ki abana kango ndarara omokungu igure point eye mokio koboko igoro kango ndarara abo yonde mbaigweti pika kimorikaria abakong'u ng'akinkoirora mokoyonde oyo omosinini gatari koigwa ng'anche nseito ndagenda yaya nyokoremereirie gekagantaka tokagaisa n'omonto nero nekwore ende nyokoremereiri nayeremereri oyo gwakoraki timaeti gose mwana komanya ng'a ngento nkiana koba gekone egekone ngeri ng'omoise komotangi botambe ataroreti buya nyaise karo omobe omogosachori buna isare pi agoikera omosacha ongaise pi onyaise ore goita ng'ina nere goikara ari ake timaeti gose mwana komanya egento eke namona gochaki ekenyoro bogeka bono ekio giacha paete way and paete root bono egento natakobwate gangeringa omokungu omong'aini iga akorigichi method nechinchera omogaka oyo amoseseneriki abana n'abakungu go bare gotoreka ase eng'encho yoboreri and that is the best method inerere method engiya mogaka oyo buna ararire iga bono takoboka ache gosesenia abana lakini onye ng'ina babegete buya bagasikaise ise nasesenetie abana baye haleluya masasi ankori okoria achabe asogokorera kera ntati kobasomera bibungo binge abo bagoseseni mbabere nyasaye amonang'u n'omogaka mogaka agagoseseni omonto obwateti amachiko lakini nimbwata ganta akamonaga ningorere omoerio
omomurokoro kwesau taseseniri aseng'encha tasesenigwa akamanya gukwana iga verse 38 kwenda tuli baka 40 27 yeyu iguna yagoteba Esau akaboria ise ugusesenia no komo gwoka kwabwate tata yono gwete buna akaboria ise gamwereste ng'oyo mino bunacha riri nari endagere gwansa igona umoro uguseseni gugwonsa tiganda araba esiri egera omonto arusi ekere enkoro yaye imepi igokomoa egento keria nchete aende tigamba tebiga timaeti gosene karebo onye mwabachanete na Isaka nyoko koretire for example tombi oyo nere iso tiga naende gocha seiso kobwata siringi 100 buno bojinga injua seiso iria moko na gosaba mabera tata ntu agose twabere mubarira eno na manoti yeribu atano gose 10 koboko akojarigirira igamo saria maisonga mwana ononga njabuja ya oseseneke ya birabe ya bikobwate ya ingikerikia magoso kwana buna akwanire nkiana koirana buna ikago kwana ngiana gogoraki ngiana gonjoka gicha kwacha with the best bana yo inche ngo babegere siri kakiri motaroji akingi bana moko bera machoni amabega ikotura igu point yege bakabana yani ngakibana umuntu kobogori 200 na chioko aisago zezeni 200 bono nchigo sengoro yani liliyo yonda yani mongino ori akamanya gukarangira umugakonye na mumanyete agakarange keriero agakebeka gosene chinyanye nchira gite njere ria manya to mugakonda gwakomonwa akamanya ko mushuringa na koborere risango bono moirire mugakori akarie keriere atana koria gesaiborwa gesanyoma basaibora bakaritukeri akamanya koimoro mwando bwanzipi agatebi Yakobo ngasuka gocha eliogiriro rine eli Esau eli ya Yakobo korendeli isangu ne Esau kotari mangana ya embulego twere oseseneke tomenye ruru omenyaga ya bantu bagokorere obioke akamukwanira mangana onse kalire keriero kaigotire kandi moigweto montago sesenia kerare nchara gosekera igotete yes munginoria karosi tutapest igekarota gete pressing tiandara batebi e pressing no nyene yo moranda igogokore gente kesamia gorire to yonde goti na bora bore ngabano gacha gotoro kingana mugorite na igete ko Moses ni to ko moura aye kana kwera to china karengwa na kwa kugende aye kwanza no rakwa. When you want the best from those people who press, do them the best. Do them what they like, and they will bless you. Eke songe ke gosemba ke gosekangambate ba mina. Kore kire kia egiansu na nena boko nyora maseseni. Amangana ya anko ya kwana singenje ya baiseke bo mogako yorara. Nganya sae gako basesenia onye mwakorete isote best. No onye mora baiseke savi mora mobaba nyamwando. Naende nonye no gotinde koko mwamotinde ka kwa masikani ngori go chibosa nonye tari go kwana igebu kwego tebanga umuntu natwara abana abange baise ko bamba motinde kabuya nonye akwerete ndayangina lakini kabara motinde kebuya abantu abuko bago sesenigu. This is one of the best things. Abantu babwanete ko koraso bogima wo muntu okorokuise gakorete ki kare moyo na kiki kego korwa na egento mogo kora kiengencho nyasara abaseseni monto tabasa kweba aseisa mobege taso gusasima atantane achako gusasimo kwao amaseseni gwago gokourwa bana rendo mamuro ya karera ngatata na kwoko gwoka kwabwate Isaka manya gochaka ko Moseseni igo bana timati go sanane orete gya ko Moseseni
tata na inchi ensese na inchi boygo elindi bono tonga na inchi ensese banunga gaishaka kaka ngwera nga na inchi ngomo gati oyu na inchi ensese ni ngaigo sokoru ya tato minto ngongorerare esawa gakeri ogiri obororo Elisaka Isaka moirana liaka motebi Dora obo benyo bwao na bobe ale korwa sobo no rubweli roba igonke nyoroki moigweta moira eroro na ale korwa seri meriko rwa igoro bona buno eroro bona asega twara gotabanga omorusia toburocho omoire gekongo igoro Number 2 omokoba bakeroro asembureta koretiki akigosago chakoba egento kerago konya mobe moyo no moro ogentoki yani amine tingaki egento keko chakoko konya bono oteme kwirwanirira nonye byakoerera no mokorero yomino korende ngakineike ore kongie obuneri korogoterio oyo mina kobekeire araria aserigotiria tata getigereyo anye kibungo kerendo chota iguna kikikyo mahali ekyo gyateba ngaki nonye tosese niribuya tari rasimo kwa motaka oise kwirwanirira bwekongi nae nabo gocha goikera baba sesenetigu ona point yo nde taraigwa ogosemeri nkoro nonye mbari mwaeteretu bwirwanirire bwekongi atae mukamus na yo gocha gosanga na baseseniri yani muri na moteba amina bari mwasoge takongu ugasoka mna bona baiseke mbare bago chikutabuka marago banyora gati kubusietinga gosama chiroje kebuyu bagenda bate bangeke sane ke kerali bogima bokongu kwamanya kogenda kwanyoro musachunga ico nero goita ochikobora koira na kwagenda bwanti kwairana bone gintoko konga somia abana bakongo basomia abande gukuruma kurwa mogongo egero basomi na barabwo mwalimu atuko mudagitari atuko egere nayo chikoba na abanda asugusanga kwa maseseniwo lakini utakongeti nora akorera abande kondo nora basombera chinsiaga nora akora goseningi nora atore chae konda lakini ane gutage tokonge togotora kwariera mono gwakora una gwatora iga gwakorera gasukari una gwatora iga gwakorera mandazi sukeria abana tibeka beke kiumbe ing'atake biya kayanga kamogesa bali uyu ndena bana gukugambanga na kamokare ai kaligia kare smart kalioga sokera gochia matanga lakini omwana tama chesukuru omwana tama chagosenga Oyo kominya ko kora gosenga ki ligiaba murabande ba mwamu bwaterane mumusibe chingoli ya maguru ko mwamusibire chingoli ya maguru na maboko oyo ora muromo mogongo ko keboko omoite bakabantu bakobwate liba kobwate yotenga murusi nsa gutimokora ko kwa mwabera yani okorwani genteke gogo kerwani ko suma kabisa na aje no chakubuna likurugutu na ayo toke na bande baseseneri haleluya na bibintu bikori gigogo Tago kila ngantu bana ntwegete ko yageriwa akanta kango kure bobe na ayetema oso asare aki asoko se kingo kwana kyale aye akigo se kyala oso asoko se ni gugokorete ki kure ikona agote birie siri ya lero na aje to chama tanga bosa tako na koigwera ba minenda mwamu ngainu mwakonye twe na aje ke baonge tigare togo konyeka onye tigwa konyegete konyeka sabana onye tigwa konyegete rana aje ngakyogo etokonye na aje biombe byachire bakagesona gachagacha wasukeria gachaga wasukeria gachagacha wasukeria so eno ane kiombe kya poda poda kyago shira limo ege kyago shira limo buna sabi akorete takobe ngongere kenyoro ekuria mandazi uka Neri tokero chichibusi yoko koneire. Neri tokero chi. Na ende saba kwa saba wate benyasanga. Kanisa arotindi muya nyasaone. Lakini yo moneno one konkonye kakina inje nintuare kemo. Inje musuko moiko gara ambuato moneno ninje kanisa ningoterere.
gaki naye rindi gwatebia omonene gaki noye nesese terikoria amatoronga agure korwa emensa y'abakubwa gaki omonene inche nkonyerana n'omwana oyo omo tincha gokora ki tincha gosabirira takona goteba ng'a bono mwasomire taga ntorore agantaka ngochaka oroborogi otabwate noborogi oibo ogotanga gokora ning'o ng'a mwatochierere chipoding'i baba bagochakire nomorogi na bagochaka iga naende oborogi tari kende nokwegena naye tebia omonene ng'aki nyasaye nkanywa omokungu richara nkanywa omokungu omoticho nainche omoticho lakini nagosabire gaki kori sokoro oriende erinero gaki ondetera oyo omo oratorusia obochoku ase erieta riang'o takoibora otabwati purani bochaigo ng'a naikiri 5 abagento ki nonyera eri gakonyora Yusufu gatebete ng'oyo nyasaye nduserie obosoku namoruseretie obosoku yes naye tagotwara abana okona koroka Brighton bosa fiani bosa rieta ritabwati miningi yani ichacho gwete rieta rigokwana korweretio naende okorora social media agantaka ng'ainia we are here to score igo torase obogima oikeranie egento otakorete ki otakorete so make sure you do it yango ndara babori rero barenga bagwanja abana aba batikara abaiseke bomogaka oyo kinyasa bakonye enderi etoka noborabu babo momineti tebarenda amina mbago charende tobasabire mutaite mbarandi baka saa 10 mura tangana gochia nari bwata raisi mura ikiagara nabo morugi ona ngoro naye baba mura morisi tena gochia bana rusia gobi aye buna kwagotire na enta getorwe bisio igo jugocha bana bonsi paka bachukuru kamuia mogo tena iga morigererie biche sport tena igorigererie rogo igo biche kentongerari ngai mwaseri abachukuru barigochi ngai sabi agenda ikira igo tata baseseni ncho mokorerwa gosaba enderie yeramboke ase erieta riang'o eria Yesu oraga okogenda gochiboru yaria otobere gesaku keri kiagotebu ng'eke ngusi twarusetie ekiya abana igo gose nyoko biaro gotogi sana okare komoirera gose nerongori tabia eri totuguta nyasaye agokonye omenterani egento giogocha gotobakonyera obatoirere sabato twakwegeretie iga bono igo tindari mwanda asore yarire pastor otagwanja tosabe naye tomente maikiende tagwanja tosabe naye iga moyare amina Pastor yabarisia baraka abarisia mwensi abarisia mwensi nchuo Ronald sibota ndo chabaseka ngo mwandare buya amina mbeti nkwana egente ketinkoba buya kwana tata ego kegotoka se Samueli yeri tangani ibere sarasini ego tebanga omonene nigagusika abo bamusigete amen abachokora aba bomwarimu masomo mugano Samueli igachieta akamenye ekaru asa abana bomugaka Eli barenge abana chiturubo batasigete omonene nonye nebingwanso byare korwegwo abakungu bare gochororo bare guchandika korusia ebingwanso ase eng'encho y'abana bari babere
namba kabere baserora chinyama chiomonene ebing'wanso by'ogosamba mbyakabeiro lakini omong'ina waiti ase egetabu gia Patriarchs and Prophets igagoteba ng'a omwana ori Samueli mong'uso bw'abamura abatochieti komobwata ense tomenyete ebwate emeng'uso ekero tore atanane korwa ase emeng'uso emebe tomoe Nyasaye amasikani n'omonene natosesenie. Amen. Tata Nyasaye twachira ase obosu bwao togokoiraneri mbuya mono ase eng'encho y'ering'ana riao riachira ase tore ase enchera ya bene watumire omosombo buna kwarora ochere buya oretire amang'ana amanene ase tore abatwacha koremia amate y'abasomba bao baakiru n'amakweri wetani igo Kristo igo togokoiraneri mbuya mono egekogera ogotokwanera ase enchera ya bene egekogera otwanchete na torigeti onde asire korende twensi toikere ogotoreka gwa kare na kare ring'ana eri tiga ritware ensemo ase obogima bwaito tato ito otworokereri gokora ensemo yaito eri etotungeti buna abana bao otoe chinguru chiokomenya obogima bwa obonyasaye ekero tore moyo kero oyoma ase gwatobekire otosesenie buna orarorere buya eri tokoimokereria enyasaye igoro bono gitogosoka ebisi biao n'obuya bwao tiga bitoisane ne amate yatenenera ase obosu bwao oyesesenie ase obosera bwa igoro otonyorereri ibagakoba kirori ng'a kwa igoro gosaba kwa abana bao tigo gwancha kwao gokoreke bono twasabire ime ya Kristo Yesu yoro motori oito. Nyasaye tata ase familia ye y'omogaka Samuel nigo tobwata abana baye abaiseke boka ngwamoete omomura lakini narereiti naende onde taorogetie aogokire imwe ng'a nabwate omwando bwa omomura bona aba batigaire nabo tokoreta ase okoboko kwao buna abanyamwando baye baiseka baye bara morakoba omonene ase abimbaro noyo ndeticheti momanya rieta nabaretire n'abana babo ase okoboko kwao namba 1 Nyasaye obakone banche okwegena buna ise agwanchete namba 2 obakonye babo ogoseseni gwokuya abantu bakobaira babe na barabo n'ogoseseni gwoko na twasabire family yabo kera bakonye banga buna egotwara omwanda eseseneke mogakoya ache gotwara ogosesenigwa na twasabire ng'a abana aba uno morandi asomire ense tebaira batigare ko babao ekiagara Samueli onde tayabatigera naye obakonye babao kwa vyote vile inturero nko batoro koboko obainyori onsi ayara machiko obainyori onsi ayara maya nonde bwensi okogosika monene nayo mosike nonde bwensi okogosesenia monene nayo mosesenie nonde bwensi okogwanchira monene nayo mwanchira arande aseboke na ndabo omwando bwoboruoti katoko bao koboko rero tiga amang'ana ayo aikirane ase Kristo mabori ito. Amen. Get the point. Take a step forward.